Lapar, Bang. Ih. Kan makanan yang tadi pagi Mat titip Mat taruh udah habis deh. Kan kamu yang makan. Iya, emang makan dikit doang. Emang kamu yang ngabisin. Nambahnya 2 kali. Tuh, gua udah bawain nasi tuh. Nah itu, bawain nasi tuh. Nasi tuh, tuh, makan sayur tuh. Pada. Bawa sayur. Mau makan emang? Sayur. Iya, Nyai. Mau makan? Tunggu kerja dulu kalau mau makan. Makan aja. Emang. Ntar kalau mau makan Ya, mah. ntar makan mah belakangan. Dulu. Di mana-mana juga orang mah kerja dulu. Sekarang lu Sekarang telur ya. Nih, sorry ini kuah onde. Nah, lu. Lu mau kuah Bener, udah, iya. Onde. Jadi makan makan. Enak lu, makan tuh, makan. Ladies and gentlemen, pencinta YouTube dimanapun Anda berada, this is your Moyah Maya flight attendant speaking. Sebentar lagi Anda akan menyaksikan keluarga Moyah Maya. Diharapkan untuk pencet tombol subscribe dan lonceng. Kami segenap keluarga Moyah Maya mengucapkan terima kasih dan selamat menyaksikan. Bang, kok begini lama banget ya? Gak ada orang. Nanti juga pergi deh. Belum juga nyampe. Udah lapar banget lagi, Bang. Kita kan udah dititipin sama trio Gabres. Hah? Kita udah dititipin deh sama trio Gabres. Ya Allah. Tapi yang lapar, Bang. Ih. Kan makanan yang tadi pagi Mat titip Mat taruh udah habis deh. Kan kamu yang makan. Iya, emang makan dikit doang. Kamu yang ngabisin. Nambahnya 2 kali. Ayo lapar lagi, Bang. Ntar dulu deh, mana sih trio Gabres? Katanya mau bawain makanan. Ini dia lama, cepet aja udah bunyi dong. Coba dia Bang dengerin. Sorry, but don't wanna talk. I need a moment before I go. It's not Lapar deh ya. Iya. Nah, jangan lama-lama dong, Ma. Ih. Sabar deh, Emak juga baru jalan belum nyampe. Kasian Emak. Ini Mak kemana sih, Bang? Kan lu lagi nginep di rumah Nyai. Jangan lama-lama pulangnya. Enggak lama. Mana sih ya trio Gabres ya? Tahu. Bawain makanan lama banget. Kita masak aja dah. Masak aja ya deh ya. Iya. Kasihan kamu, tak kelaparan. Ih, dari tadi. Nangis ya. Iya. Iya. Ih. Bang buruan. Iya. Ih. Ih. Ini. Deh, makanannya udah nggak ada lagi. Kita bakar terasi aja ya sama bawang ya. Hah? Kita bakar terasi aja sama bawang kayak emak. Ya. Ya. Ini abang potongin dulu deh. Biasanya emak masih nyimpen-nyimpen ikan deh. Iya, biasanya. Kadang jompetin di teliti-telipan. Kita cari dulu yuk deh. Yuk. Ya. Ada deh. Ada. Emak naruhnya di mana ya? Ini ribet amat sih ini perabotan. Pelan-pelan kamu. Iya. Sini Bang. Biasanya emak naruhnya di sini nih. Ya. Ya. Tuh deh, ada satu deh. Ya. Kita makan ini aja ya deh ya. Hah? Kita makan ini aja, kita bakar ya. Iya, ntar kita kecapin. Iya. Abang ngiris ininya dulu ya. Iya. Banyakin Bang itu. Nggak ada emak begini ya deh ya. Iya, nggak enak. Makan aja susah. Nggak ada emak dah. Nggak apa-apa dah, kita diomelin juga. Serap juga ya. Iya. Masa kita orang menjes. Kalau makan mendingan dikit. Iya. Kita bisa ngayap. Ya, Bang, ya. Mana sih Trio Gabres? Iya, nggak yang datang dari tadi. Udah lapar juga. Tahu? Tapi dia nasinya nggak ada. Hah? Nasinya nggak ada. Kita masak. Emang masih ada? Tahu. Tadi ini Pak ya mah. Nih. Ini Bang Sadang ambil berasnya. Buan. Ya dulu. Jangan lama-lama. Bener-bener kagak ada orang lagi, sepi banget. Bakalan kali aja. Emak pergi. Iya. Enak banget ya kalau nggak punya emak ya. Udah tinggal bentaran doang. Ih. Iya, Bang, ya. Iya deh. Mendingan ada emak ya. Iya. Kita masak aja ya. Ya. Begini aja ya dia. Dikit amat, Bang, kita nggak ada berasnya. Ntar kan dia berkembang deh. Hah? Ntar dia berkembang, jadi nasinya banyak. Cukup buat kita berdua. Ilokan apa, Bang, itu air segini? Kita doang. Apa, biarin aja. Daripada kita nggak makan. Serada ah. Bang, Ini kita bakar aja. dicapin ya. Lama banget. Tahu pada kemana orang sih? Udah enak ya kalau nggak ada emak ya. Iya. Mendingan ada emak juga deh. Udah. Bagian diomelin juga tiap hari. Bro, gue pengen ke rumah si Nonon, tapi kayaknya gue takut-takut, Bro. Neng, Iya, gue juga. Neng, itu lu bawa apa? Ini gue bawa sayur. Gue ada nasi doang ini. Ya udah nih gua nih, gua bikinin apa tuh? Bawa tempe. Ya udah, itu aja gue cukup kali ya. Ya udah nggak ada emaknya ini. Ada emaknya kita bebas mau ngapain dia juga. Ya udah ya. Udah yuk, coba longok sana yuk. Nah, ada orangnya, Roh. Nah, ada. Ada no, rumahnya di depan dapur no. Ada untuk ada. Ayo dah, kita masuk aja udah. Coba masuk. Sekarang ngapain? Neng Ro. Nih saatnya nih. Oh, iya tuh. Nih saatnya ya. Iya. Nggak ada emaknya. Kita kemarin dikerjain. Kalau mau balas dendam kita sekarang. Iya, sekarang aja emang bener. Ayo dah. Ya, bener. Ayo kerjain. Kita dikerjain mulu sama dia berdua. Bye-bye dulu, ntar Udah, baru. Mumpung nggak ada emaknya. Ya udah, udah. Gua teroktok sama ngomong nggak ada emaknya. Udah, ayo. Hei, pada ngapain lo? Hah? Masak nasi. Ngasih, Nyai. Lu bisa masak nasi lu? Tumben. Masak nasi lu. Gua mau numpang duduk ah. Geser sana, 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 sana. Tuh, gua udah bawain nasi tuh. Nah itu, bawain nasi tuh. Nasi Tuh, bawa tempe tuh. Pada. Bawa sayur. Mau makan emang? Sayur. Iya, Nyai. Mau makan? Tumben dulu kalau mau makan. Makan aja. Emang. Ntar kalau mau makan Ya, mah. ntar makan mah belakangan. Dulu. Di mana-mana juga orang mau kerja dulu baru makan. Tuh. Enak nggak? Enak bikinan gua. Tuh, kalau di sayur. Woi, apa? Gua pengen kencing dulu ini Enaknya. kayaknya ini. Enak banget. Ambilin air, air. Cepetan. Nih mau kencing. Cepetan. Udah ke sono ambilin air dulu, ntar baru gua kasih makan. Ada Tuh, aja. baru disuruh ada segitu aja. eting trong tang Ada tang aja. tang. Biasa orang biasa dimanja dia mamanya. Orang dimanja Emang banget enak, sih, nggak ada jadi malu. anak lu. Enak tuh gak ada malu tuh. Cepetan jangan lama-lama. Enak kita hari belum makan, baru masak. Lu yang diam yang nempel. Nih. Jangan cengeng. Jadi anak laki mah nggak sesuai banget lu sama bangor lu. Pegang boboknya ini, pijitin bentara. Pijitin nyai lu tuh. Ada pegel pinggangnya, kita baru makan lu. Gua kasih tuh makan sama sayur. Bawain ke sono, no. Lu bawain sono. Nangis dong pisahnya. Ih, bentar. Yang bener mijit nyai lu. Roh, lu jagain dulu ya. Iya, gua jagain dulu. Gua mau nempor dulu di Di sono dalam. lu lihat sono tuh. Kamarnya takut bekas udah ngumpul nih, jangan kagak jemurin, takut bau pengah. Sono, jangan ngeliatin. Ngeliatin lagi orang kencing. Enak nggak ada malu ya? Emang enak nggak ada malu, Eh, binaru Tong. makan. No, apa yang belayang begono no kasur malu no, karena bau pesing begitu. Ya kagak jemurin kali dia habis ngumpul. Lah sama aja lu tidur juga berdua. Udah lu jemurin dulu sono. Ntar malu pulang abang mau pulang lu. Biarin aja si Piran pulang ngamuk lu. Emang enak nggak ada malu, ntar juga abang bisa ngomel lu. Jangan ada malu mah manja lu dimanja sama malu emang enak. Ya Allah. Itu sampah banyak banget. No, lihat Lu tuh pada ngapain sampah. aja lu di rumah? Kagak ada malu, no, lihat tuh sampah, buset banyak banget sampah. Nyapu. Sampah nolak banyak banget no. Taruh sapunya Udah di mana jangan lu? Nangis aja no, jadi anak laki lu. No, lihatin no, sampah no. Udah no, udah nyampe udah sono no, sapuin dulu. Kagak baru disuruh aja begitu liatin dua alasan aja tuh liatin tuh. Ini anak. Nih taruh tadi tempatnya di mana nih tadi? Taruh. Udah. Taruh ini tempatnya tadi di mana? Ya bang, kita diomelin mulu ya bang. Enak lu. Biarin lu. Ya, iya, kapan lagi gua ngomelin lu? Emang lu. Emang enak Nyapu, lu gak ada cari malu. sapu sana. Pulang lama juga nggak apa-apa sih non lah. Iya. Terus suruh nyari sapu, Kita mainan bales lagi. dia. Iya. Emang kemarin aja. Emang enak lu. Ayo bang buruan. Udah itu sapuin. Bukan Apa dia itu nyapu. aja situ. Kelewatan bener anaknya. Emang. Ntar baru gua kasih makan. Kok sonon roh, lu pegal banget. Udah duduk itu lu tuh. Mon, Biarin ntar baru kita kasih makan dia, biar dia kerja dulu. kerja dulu lah di Nyapu. mana-mana juga orang kalau mau makan mah. Ada mama kita bagi suruh nyapu ya dia. Ini kerjaan bang Pira. Ya. Neng, bro. Kalau begitu mah gua nggak senang, kasihan ya. Biarin, biarin aja. Kasihan. Ini ada pelajaran kok, biarin aja. Lah, emang iya sih. Iya, Kalau yang kemarin-kemarin mah gua juga Agak bohong. inget lu dikerjain lu disiramin inian apa tuh. Emang, kita aja kayak apa pasir tahu begitu dibikin. tuh terigu apa-apa tuh dulu kita. Buset, nakal banget dia kalau ada emaknya Bandalnya, malam-malam. mah juga bandalnya yang gua Buset, nggak biarin demen sekarang banget. ada banyak kapan lagi? Iya, emang iya lu. Gua memang gua lagi inin aja gua tunggu ini. Gua lagi nungguin aja emang Iya. juga. Pelan-pelan, kita ngebul. Hah? Pelan-pelan. Biarin aja nanti kagak habisnya kena kedabulan. Ya apa bang? Kita dulu, kita nyapu dulu, baru dikasih makan. Neng, bro. Lu liatin dulu, masak apa nolak anak. Coba lu lihat, Mon. Eh, Tong. Emang lu ini masak apa ini, Tong? Lagi masak nasi nyai. Lihat coba. Masak nasi, airnya apa seempang begini. Bagaimana mau matang? Iya itu. Segala ikan ini ikan yang abang terakhir dipanggang di sini atau matang matang lu tambah saya di barat. Nabi mah. Ya hidup masak juga kagak orang biasa tinggal makan. Biasa dimanja-manja tuh mamanya tuh. Iya, sekarang mah udah tinggal manja baru rasa tuh dia. Masak aja juga gemenjes liatin aja airnya sekuali. Jadi apaan tuh jadi bubur juga kagak itu begitu. Bubur air udah itu jadinya bukan jadi bubur, ini mau bubur air itu. Udah terusin nyapu. Ngapain lu pada ngejedok kayak di situ? Tahu. Dibilanginnya Padahal padahal bilang ini emang dasar bandel emang nggak ke ini. susah emang bilangin anak begini susah roh. Sampai. Susah. Ya kagak dengerin gak digalakin juga ya. Heeh. Itu diapain ini maunya kita mumpung gak ada emaknya. Nah, ikat aja dong pun pisang. Udah bener itu ya. Ikat kali apa ikat aja bener. Hah? Dia bisa ngeledek doang kalau dibilangin dia itu anak itu. Ayo. Udah deh, kita udah lapar nih. Iya. Nyai, kita udah boleh makan belum? Emang lu udah beres tuh nyapu? Ya. Emang udah Rapi belum lu kerja? Ya. Makan mulu pikiran lu. Makan rapiin dulu baru minta makan. Udah disapuin. Lah. Mana masih berantakan. Kasih aja kali ya. Makan mah. Udah sono. Makannya sama apaan lu? Iya, ya maunya pakai telur, Nyai. Eh. Telur. Ada tuh gua Nggak ada ayat tuh. Udah Yang bisa ceplokin telur, cucu gua bukan apa bukan bisa ceplokin telur. Udah roh, lu aja ceplokin telur sana roh. Repotin aja. Sono udah kalau mau nyeplok telur ambil telurnya. Punya telur lu. Kali emaknya beli. Udah bawa-bawain juga. Usai. Iya, udah dibawain, makanya segera minta ceplokin telur emang dasar nih. Suka ngerjain orang. Iya, itu emang. Memble nasi tuh yang kuat. Usah pengen denger lu memble lu menangis juga. Malu kagak ada, abang kagak ada. Ceplokin situ, ceplokin udah. Orang kalau orang udah lapar mah, lu tepak ceplok aja juga udah aja makan. Dan ya, Eh, sini lo. Lu mau jeplak telur kan? Iya. Ya Allah kelepasan. Ya Allah kelepasan. Ya Allah kelepasan. Sengaja. Lah, Saro, anak orang ngapain lu? Orang gua kelepasan loh. Kelepasan. Ya. Kelepasan gua. Ya, udah sini gua yang jeplokin coba. Ya udah tuh, jeplokin dah tuh. Tinggal satu tuh gua. Kelepasan gua, Mon. Tadi mana telurnya? Tuh, 41 lagi tuh. Di mana tadi ya? Tadi mana telurnya? Di sini tinggal satu, Mon. Coba lah ini dia nih telurnya. Ya udah itu dah, dijeplokin sono dah. Gua kelepasan. Apa? Sini, Neng. Itu, Tong. Sini. Sini lu ketemu makan telur. Rono. Tadi jeplokin. Kagak, udah sini lu nih, bantuin. Udah mau makan telur lu. Kena dikit telur. Iya. Lagi udah tengok sih. Ada makan. Lu makan telur ya? Iya. Lu makan telur. Iya. Tuh telur tuh ya. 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 Tuh. Main lu enak. Telur enak, telur tuh. Enak. Lupa gua aja lu ngutun telur. Apa tenaga gua hilang, alis gua hilang, bola-bola gua hilang. Ngerjain orang enak kan. Sekarang lu sekarang telur ya. Nih, sorry ini gua onde. Halo. Lu mau kuah? Benar. Jadi makan-makan enak, enak makan tuh, makan pencarian lu tuh, makan pencarian lu tuh, makan pencarian lu. Jangan saya aja lu kerjain. Tabak telur. Lu kesempatan gak ada malu ada abang lu tuh, gua bisa ngapa-ngapain lu. Sekarang lu makan dah tuh, makan tuh nasi. Baru makan dah tuh, enak begitu kan? Ma pulang ma. Sama ma malu ma. Malu gak bakal pulang. Malu lagi bantuin nyanyi lu. Lama, tak pulangnya lama. Iya, nggak bakal pulang buru-buru, malu mah. Emang enak lu. Pulang, mesti pulang. Gua mau pulang emang. Lu mandi dulu nih, cakep baru tuh makan. Gua bawa ya ke terigu orang dah. Tinggal gua sini. Nangis itu, udah puasin lu nangis itu tuh. Kita kena aja, Bang. Gak ada mah kita diginiin deh. Iya lagi lu. Kena aja pilih judulnya. Ma pulang ma. Abang mana sih? Nyeri ngayap. Adir, kalau mau pulang coba dendam ya abangnya. Mana perengus banget baunya. Aduh. Ini ya. Asal ini tua. Wow. Ada mah kita diginiin. Kita gak enak sini ya dah. Nggak ada mah nggak enak ya dia. Iya. Dia kata mah bawel-bawel cewek juga. Ada mama ke dia lain. Kan ini. Awas ya, kalau mati kalau pulang sama dendam ya bang. Iya dia. Iya. Iya.